Ma usun, et kontsert läks väga hästi. Ma ei osanud midagi otseselt oodata, sellepärast, et nagu teada, siis ikkagi militaarne töö on pigem selline väga konkreetne ja võib-olla mitte väga ülevoolavalt emotsioonirikas. Et seda ma natuke pabistasin, et kas inimesed üldse tulevad kaasa, aga inimesed tulid väga soliidselt ja väga mõnusasti kaasa ja kõik kontserti mõttes läks ikkagi väga-väga hästi, väga soojalt võeti vastu tõesti, väga-väga kift. See tekitab väga hea tunde, et sinilille osteti ja et tõesti inimesed hoolivad ja on nõus tegema sellise väikse panuse ja käima see siis rinnas näitamaks, et tõesti nagu nendest veteranidest hoolitakse ja austades nende tööd, et see tegelikult ei ole just kõige lihtsam tulla jätta oma pere ja olla siin üksinda ja veel sellistes keerulistes olukordades, et see on väga tore, et inimesed leidsid selle raha ja ostsid ja toetavad meie oma poisse. Mulle meeldis see, et meile tehti eelnev selline infotund Liibanoni kui riigikohta, sellepärast, et ma ütlen ausalt, ega ma ju väga palju ei tea selle ajalooskultuurist, ütleme nendest usu vahetustest ka, et kui palju ja kui keeruline see tegelikult on, et siis meile tehti see infotund ja infotunnis tegelikult sai niivõrd palju teada, ja ma sain väga hästi aru, miks on tegelikult vaja siia inimesi, kes siis valvavad just seda rahu. Eesti sõduritega tõesti me veetsime üpris palju aega koos, osadega rohkem, osadega vähem, aga mulje on ikkagi väga sümpaatne. Poisid on tulnud siia, et täita oma kohust. Keegi just kui ei ole siin morn või kõik saavad hakkama, kõik tulevad toime, kõik leiavad mingisuguseid asju, mida siin teha. Et see üldine nagu meeleolu on siin küll pigem nagu hea ja mõnus tõesti. Ma ütlen ausalt tõesti südamest, et ülimalt heade mälestustega kõik see kollektiiv siin eestlased on nii toredad ja nii hoolitsevad ja kuidagi kõik see, mis meile pakuti ja näidati, et me ei olnud ainult siin sõjaväebaasis, vaid me nägime ka neid linnu, me saime tutvuda reaalselt vana kultuuriga, et hästi palju tõesti ma olen selle nädalaga näinud ja õppinud, et üks kõige ägedamaid reise ikkagi ja kõige erilisemaid.